Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. 33 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә Гагра ахақәиҭтәразы аԥсуаа ажәлара мҩаԥыргон. Имҩаԥысит афбатәи есышықәсатәи аԥсуа-адыга литературатә фестиваль. Аҟәа иаарту ашахматтә еицлабра иалахәуп италиантәи аспортсменцәа. Армавир имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ашкол аԥхьагылаҩ захьӡу афорум иалахәыз Аԥснынтәи астудентцәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Жьҭаарамза 2192 шықәса рзы ашьыжь шаанӡа аԥсуа архәҭақәа Гагра ахырхарҭала ажәылара иалагеит. Аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩызгьы, ҳаибашьцәа ирылшеит Гагра ақалақь рнапахь аагара. Жьҭаара 6 рзы Ԥсоу аҳәаа иахадыргылеит аԥсуа бираҟ. Ари ҳауаажәлари ҳаибашьцәеи акыр ргәы шьҭызхыз раԥхьатәи иааиран шықәсык инацны ицоз аибашьраҿы. 1992 шықәса рзы ахысрақәа раанкыларазы Москватәи аиқәышаҳаҭра аԥҟарақәа шеиларгац еиларгон ақырҭқәа. Убри азоуп Аԥсны анапхгара Гагра ақалақьи араиони рхрақәиҭтәразы ажәылара еиҿырымкаар ԥсыхәа зыҟамлаз. Уи аамҭазы Қырҭтәыла архәҭақәа ари араион аҟны акыр рыҽдырӷәӷәахьан. Убри анаҩсгьы бџьарлеи џьаԥҳанылеи аруаа ирыла ибзиан еибыҭан. Ахархәара рзыруан аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи. Аԥсуаа жәылон ахырхарҭақәа хԥа рыла, аӷа аҿагылара ӷәӷәа шыҟаиҵозгьы, урҭ ирылшеит раԥхьатәи ихырӷәӷәарҭақәа раанкылара, аха шьаҿацыԥхьаӡа ахымца иалсны ԥхьаҟа инаскьалар акәын. Шәыхьӡы? Жора. Анана инходаз? Ана бу. Арарат. Абра сышьҭахь Дерманоуп инхон. Абри аҩны, абри аҩны. Ари Лиова. Уажәы ҩымз раахижьҭеи арахь уажәы дышәмааиӡаци? Абри уаха ҳааит. Шәгәы шԥаҟоу? Сгәы шԥаҟоу, нас иҟасҵо? Иҟасҵараны иҟоу, иара гылап, ӡамцәгьа и всё. Аҷкәынцәа? Аҷкәынцәа передовой иахьоуп. Изыԥшыз шьаамбеи? Ҳашьцәа, ҳашьцәа ҳаснагь ҳрышьҭан. Сидеть нельзя! Сидеть нельзя! Пошли! Бандиты, которые пришли в Абхазию, мы всех прогоним отсюда. Ни один абхазец и все наши братья, которые пришли сюда воевать за нашу землю, до последней капли крови будет воевать. Так что пускай они знают, что мы никогда не сдадимся на нашей земле. Мы их всех уничтожим, всех. Ни один отсюда живым не уйдёт. Вокзал наш, хлопцы. Если будут уходить, только в гробах все будут уходить. На сегодняшний час какая обстановка? Сейчас мы уже почти Гагру взяли. Вокзал, прямо к вокзалу уже подошли. И хотим дальше продвигаться. Они все бегут, эти негодяи. Так что они до конца будут бежать. А бежать им некуда будет. Всё, брат, я извиняюсь. Идём в бой. Давайте последний, вот так, давай. Ажәылара раԥхьатәи амш аҽны аԥсуаа ирылшеит Гагра ақалақь мрагыларахьтәи ахәҭаҟынӡа анеира. Убри аан урҭ ацәыӡ дуқәа рыман. Аидысларақәа рҿы фырхаҵарала иҭахон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Уи аҽны ашьыбжьышьҭахь аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷелиа аӷа ихымца игәаҵӷаҿ наҵәеит. Аԥсуааи урҭ ирыцхраарц хатә гәаԥхарала арахь иааз аибашьцәеи иаҳа-иаҳа ԥхьаҟа имҩаскьон. Жьҭаарамза 1 инаркны ԥхынҷкәынмза 31-нӡа, 18 шықәса инаркны 27 шықәса зхыҵуа аҿар арра амаҵзурахьы рнаԥхьаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Арра амаҵураҿынтә рхы иақәиҭтәхоит зуалԥшьа анагӡара аҿҳәара нҵәаз. Жәҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа алахәын Жәларбжьаратәи ашкол аԥхьагылаҩ захьӡыз афорум. Уи мҩаԥысуан цәыббра 21 инаркны 26-нӡа Армавиртәи аҳәынҭқарратә педагогикатә университет аҟны. Аусмҩаԥгатә девизс иаман аҿар аинициатива аихьӡара. Ашкол еиднакылеит Аԥсны, Ермантәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла рҿынтә 30-ҩык астудентцәа. Иҳәатәуп Аԥсны акоманда ишалаз аҳәынҭқарратә университет аҟны еиҳа активла зҽалызкаауа еиуеиԥшым афакультетқәа рстудентцәа. Фымш ирылагӡаны алахәылацәа командак аҟны аусеицуреи, аԥхьагыларатә ҟазшьақәеи, апроект азхәыцреи, асоциалтә хырхарҭа змаз уҳәа аус рыдулареи рырҿиашьеи дырҵон. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳастудентцәа асасцәа ирыдыргалеит аԥсуацәа зху апроект. Араҟагьы ҳкоманда ахаҭарнакцәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Апрограмма шьақәгылан еиуеиԥшым алекциақәа, асеминарқәа, атренингқәа, алекторцәагь ҳаман уа, алекциақәа иаҳзаԥхьон, даараӡа гәахәарыла иҳадаҳкылеит урҭ алекциақәа, адырра ҿыцқәа ҳауеит. Агәыԥқәа шан хҩы-хҩыла, еиуеиԥшым ареспубликақәа рҟынтәи астудентцәа еицны аус шыруа гәарҭар рҭахын, нас ҳаиҳабацәа, сара сгәы иаанагоит, ҳара ибзианы аус адаҳулеит ҳпроектқәа, аҵыхәтәантәи амш аҽны ҳара ирыдаҳгалеит ҳпроектқәа, ҳгәыԥ иахьӡын Максимайзеры. Проект атема хадас иаман еиуеиԥшым акультурақәа, атрадициақәа реидкылара, нас ҳара еснагь иаҳҭахуп досу ркультура адырра, ианаҳкылеит аҩбатәи аҭыԥ. Ашьапылампылтә клуб «Аԥсны» ашҟа ахәыҷқәа рнаԥхьара хацыркуп. Абри азы аинформациатә маҵзура «Спутник» ашҟа адырра ҟаиҵеит аспорттә еидҵара адиректор хада Роман Цкуа. Аспортшкол иаднакылоит 2017-2020 шықәсқәа рзы ииз ахәыҷқәа. Ҳаамҭазы 30 рҟынӡа арзаҳалқәа ҳаухьеит ҳәа азгәеиҭеит Роман Цкуа. Аныҳәа Лыхнашҭа жьҭаарамза 11 аҿынтә 12 рахь ииагахоит. Абри азы адырра ҟаиҵеит Гәдоуҭа араион ахадара ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Иури Кәарцхиа. Анхацәеи иара убас Лыхнытәи аԥшьаҭыԥ амаҵзуцәеи жьҭаарамза 11 рзы адинхаҵаратә ныҳәақәа руак азгәарҭоит. Убри аҟнытә аӡбамҭа ҳадаҳкылеит анаҩстәи амш ахь анахаразы. Насгьы Аԥсни Урыстәылеи жьҭаарамза 12 рзы ақыҭанхамҩа аусзуҩцәа рымш азгәарҭоит, иҳәеит Иури Кәарцхиа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭааны иҟоуп Италиатәи ақалақь Триест аҿынтә ашахмат асыҩцәа. Италиатәи асасцәа иџьаршьеит аԥсуа шахмат асыҩцәа қәыԥшцәа ирылоу аҟыбаҩ. Триест ақалақь ашахматтә академиа аиҳабы Массимо Варини излазгәеиҭаз ала, Аԥснытәи ашахматтә школ ааӡамҭацәа убриаҟара иазыҟаҵоуп, жәларбжьаратәи аҩаӡараҿы ицәырҵыр алшоит. 2016 шықәса жьырныҳәамза азы Италиа зымҩаԥгара азгәаҭо атурнир аԥсуа шахмат асыҩцәа рхы аладырхәраны иҟоуп. Уажәшьҭа фынтәуп инеиԥынкыланы есышықәса ҳтәылаҟны имҩаԥыргоижьҭеи «Риҵа арифмқәа» захьӡу аԥсуа-адыга фестиваль. Алитературатә фестиваль еиҿкаауп ажәеинраалақәа рыԥхьара, еиуеиԥшым ажәахәқәа ақәгыларақәеи рыла. Аиҿкаара адгылара анаҭоит Аԥсны аҳәынҭқарра акультура аминистрра. Афестиваль иалахәын Адыгатәылантәи, Ҟарачы-Черқьесынтәи, иара убас Ҟабарда-Балкариантәи асасцәа. Аԥсуа-адыга фестиваль «Риҵа арифмақәа» захьӡу есышықәса имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны. Сынтәа афестиваль аадыртит Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи аҿы. И у нас перед глазами дружба, сотрудничество двух великих людей, Заура Налоева и Баграта Шинкуба. Имея их в качестве примера, мы тоже хотим к чему-то стремиться подобному, как вершины литератур национальных. Их превзойти, я считаю, невозможно, но стоит равняться на них, на их человечность, на их дружбу, взаимопонимание. Они для меня олицетворяют два народа. и одну судьбу. Афестиваль иалахәын аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҿар, Адыгатәылантәи ааԥхьара рыман асасцәа. И директор нашего фестиваля Любовь Николаевна Сосналиева. Всего 15 участников, по пять участников от каждого региона: Кабардино-Балкарии, Адыгеи, Карачаево-Черкесии. И результат нашей работы, он не может сравниваться с массовыми мероприятиями и глобальными проектами, но мы работаем из года в год. И как результат, это наша взаимоподдержка, это новые книги, новые переводы. Абызшәа арҿиара, алитература арҭбаареи ажәеинраалақәеи егьырҭ абызшәақәа рахь реиҭагара, адыга жәлари ҳареи еиҳа ҳаигәныҩра уҳәа афестиваль ахықәкқәа рацәоуп. Я хочу сказать, в добрый путь фестивалю. И больше чем уверена, что этот фестиваль будет у нас продолжаться многие годы, потому что связь от старших, таких великих, как Налоев, Шинкуба, перешли уже к молодым поэтам, писателям. Многие художники между нашими республиками дружат. И я хочу ещё раз сказать: в добрый путь фестивалю «Рифмы на Рице». Афестиваль аҟны аҳра руан аԥсуа-адыга жәеинраалақәа, иара убас адыга бызшәа аҟынтәи аԥсшәахь аиҭагамҭақәа. Иқәгылоз ражәахәқәа рнаҩс урҭ ажәеинраалақәа рыла ихдыркәшон. Иахасҵоит снапала крызхыҵуа пластинкак, схәыҷра ашықәсқәа иргәылҩны иааиуеит ашәак. Ари закә бжьузеи, дунеи дук иазымкуа, ԥсы зхоу зегь ӡырҩуеит ишьҭаԥсылан џьарак. Иаартуп сара сԥенџьыр, саамҭагь хазыноуп, угьежьла, сыпластинка хрыжь-хрыжь, угьежьла, уашәа гәыҿкаагак ҳәала, Робертино, Џьамаика, Иамаика, аԥсыха ҵала. Ихыршума ухьаа Иамаикатәи аӡыхьқәа, дабаҟоу аԥҳәызба ҽнак узытҟәаз? Зегь ҳалахь ианумышь ус еиԥш амыхьтәқәа? Афестиваль иалахәыз асасцәа рықәгыларақәа рҟны иазгәарҭон ҳаиашьара арыӷәӷәаразы ас еиԥш иҟоу алитературатә поезиа аиҿкаара амҩаԥгара аҭыԥ ҷыда шааныркыло атәы. Добрый вечер. Я очень рад приветствовать вас сегодня на этой прекрасной земле, на которой живёт народ, очень близкий по духу и крови адыгам. Наша близость не только в кровном родстве, она в общей многовековой истории, в наших обычаях и традициях, в наших культурных и моральных ценностях. И сегодняшний фестиваль пусть станет ещё одним шагом к укреплению наших адыго-абхазских отношений, к сохранению и дальнейшему развитию наших культурных ценностей. Спасибо вам за такой радушный приём. Афестиваль мҩаԥыслоит хымш, аҩбатәи амш Баграт ишьха ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҟны амҩаԥгара азԥхьагәаҭан ирымоуп, иаарту ажәҩан аҵаҟа. Афестиваль хыркәшахоит Аӡиа Риҵа. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, жьҭаарамза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 11-16, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.